Oke teman-teman, aku akan berburu pakai ketapel lagi. Ketapelnya aku taruh jok motor karena praktis, bisa dibawa kemana-mana. Aku pakai gotri yang 6 mili. Gotrinya kita tempelkan di magnetnya. Oke siap. Kemudian kita taruh gotrinya di jok motor lagi. Ketapelnya kita taruh saku celana saja. Oke, let's go berburu. Sepertinya itu ada burung kutilang. Itu dia burungnya. Kita harus mengendap-endap biar tidak terdengar. Bismillahirrahmanirrahim, jebret. Alhamdulillah kena sasaran. Ini dia burungnya. Let's go. Kita masak. Sebelum dimasak kita kasih bumbu dulu. Setelah itu kita nyalakan penggorengan, kita nyalakan kompor, kita masukkan minyak, kita masukkan burungnya, kita goreng-goreng. Kemudian kita ambil nasi karena perut sudah lapar. Ini burungnya, jangan lupa kasih sambal. Kemudian saatnya kita